Recuerda el efecto mariposa. Cada acción tiene su consecuencia. Reciclar residuos, usar medios de transporte público o ir en bici son pequeños gestos que pueden hacer que... A ver, ¿qué podemos hacer los seres humanos para evitar todo eso que daña los ecosistemas? Miren, reciclar. ¿Sí ven esas tres tachitas que están ahí? Reciclar. Entonces podemos nosotros ayudar. Tercero, podemos frenar eso ayudando a los ecosistemas de esa manera.